Right, bad news. Hwn yw'r unig wedyn sy'n ar ôl dy fi. Un marlat. Winci di torri mewn i'r greenhouse. Dangos ei picture bach hwnna nawr. Mae hwnna nawr reit, just flesh wound bach sydd da fi. Ond stress o Winci polecat i chi sydd ddim yn gwybod beth yw Winci. Yn jason o rown y greenhouse. Un o'r panes glas ar y greenhouse di shot ran well, edge o ochr o fe wedi. A so, di dod mewn hwnna. I presume bod e di tynnu'n mas fyd os bod fi'n cofio cyfri nhw'n reit bod y dwe, neithwr, sori. We chwyadu yn y dwy marlat na, so. Von has vanished, a fi ffeili tracan ble mae fe di mynd. Fach o plif i gael tyfas ffenest, ond sa'n gallu gweld ar trael o dragio fe yn y byd. Sy'n cadnod i fi di mynd mewn dol, dim drwy am yna. So, well, shit happens yn anffodus. Fi'n eitha upset arni ar y funud, fi dim ond i ffindio mas ys o awr. Wel, os wes rhywun mae'n cael gwariad o rhai hwyed harlequins, fi'n edrych amdano rai. Fi'n edrych amdano rai harlequins achos yr holl planwedd i brido rhain yn gwanwyn. Wel, os mae dim hwyed a fi wedyn os mae plan na mynd i gweithio'n da iawn. Ail ar hugen o rhagfyr. Not good. Mae'n real Jenny. Ond as mae bethau mynd. Winci yw polecat i chi sydd ddim yn gwybod. Ferret looking thing os bod fi'n cofio'n reit. (22nd of December). Shit.